Yeah. Black Slider, him a run, him a, yeah. Pussy kill him, you kiss him so. Pussy kill him. So how for the baby a fear of this thing? Oh. And this one a who for what? Your boyfriend. Oh. Can't cool, man. Yeah, but it's a nice little damsel though. Two years, see two down there. So the two of them a feel? Yeah. And are you there with him? Yeah, man. No, man, are you there with him? Post on Facebook. Yeah. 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 Looking at camera. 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 Yeah. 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 I want lyrics, yeah. More lyrics. Yeah. What make you nuh deh with me? Tell them why you nuh deh with me. Why you nuh Tell me why you nuh deh with me. Looking at camera. Your hair so pretty and it looks so nice. Yeah. Your chain round your neck just a mash, mash nice. Yeah. When I look on you and I see you have gold, the gold never red me eye, but it very good. Yeah. When me look on you, you good shape, big boy. Yeah. You look nice, your shoes look very good. Yeah. I woulda deh with you. Oh. With you. Yeah. I woulda deh with you. Yeah. Granny woulda deh with you. Yeah. Granny love you because you look very young. Yeah. But you, Granny old, she happy you well young. Yeah. A young boy make Granny love him so sweet. Yeah. Sweet, sweet boy, him will give you sweet, sweet. Yeah. I woulda deh with you. I woulda deh with you. Back it pon him, back it pon him, back it pon him, bro. Back it pon him. Back it pon him. Back it pon him. I woulda deh with you. Yeah. Yeah. Talk to the camera. Love your man. Yeah. Granny is a nice, good, good woman. I wouldn't take him away, but I love him good. Yeah. Yeah. Suck him, brother. Suck him, brother. Suck him.